Мында Хакасиның андық 6 үгірдің Завениның үгіріншілері араласқандар. Бұлғанда командада екілер ол. Бұл керек тұзын Санирға Таштықтан апырғыз келген. Галина Шулбаева 16-й профессиональный училищедегі ең артық студентінің пірсі. Ол пастағы курсты. Аның пудырын керене чайылғынды пастағы оқшылды 2-й курстың программызын үгіріншілігіні керешілепші. Ус қолығыз турас тенелдерін епидер оңдайдан өтірепілші. Асықстағы 18-й училищенің үгіріншіз Алексей Зубраков өтек Республика Синіндегі Марығының ең артық аделышник деп номинациясында ұзынсынан. Мындағы аралышыларға кірпистің салығын стенелдерін епти шақсыларға керектілген. 40 минут арызына. Алексей ол тоқсықа шалас қолы шапсынған. Тозолыншытқан материалын еде артықлы сейсіншетін түпше пүдірік специалізден ашытқан ол. Радион Чабудаев қыздың тексі пүдірік керенің ұзы тіп нанасының арылышызы. Мұнда прайзы натураның пүлін күрпесін орты салы бұзырға керектілген. Тұз екі жас берілген. Сіздіктеміз май қыздығы. Яқшы. Абдей ой. Тыр район Хакасиның профессиональный училищелер арызын ептілігін мұндығы құмарық дарылысыған. Анды да 6-й буының бастағы курстығы үкіріншісі, тексі пүдірі керенің өзі тіп нанатының чинішіз болыпсыған. Анның әр пүлі аға 2-й курстағы студентке сейтік болбан. Алшатқан пілізінен құзылынып прай көзін салыған. Шешіңсі болыпсыған анын қады бір училищеді үріншіткен Алексей Калмыков. Радион по номинацияда 2-й болыпсыған. Ең артық аделочник номинацияда тізін қастағы орынды бұғы училищенің студенті Павел Кангаров ұға келген. Бұл болған республика сеніндегі марығы. Амды аның жеңісшілері тексі Россия сеніндегі марығы апарырлар. Ол қыстырның ұзын палерға Хакасиның пүдірік бірігістерінің бастықтары тектіңі келбенір. Олардың пеугіні шиттерінің арызының постарында жақсы специалистені талып алыры. Аныңар үгірді қалған соның оқ-тоқ спирт парары училище үгірінжілерінің ең өн сұйық болар неке.